Ay arrac-nneɣ, awal ma nenna-t yerna kkes akk urfan, lxir ar zdat am ass-a d wussan. Attayen tizi mačči am yiḍelli, tidet ad d-tezzi yerna d ayen illan. Ɣas iruḥ walbeɛḍ, ɣas yella win fan, ad d-kkren wiyaḍ ad sen-ddmen amkan. Ɣurwat wi berrun i ṭṭbel deg umdun, neɣ win itettun yettbeddil zzman. Abrid yessawen si zik ay neẓra, drus i ɣ-yuɣen seg wasmi d-necfa. Tirugza yecnan tettelli igenwan, ma nedder ad iban ma deg-neɣ kra. D tinexsas n ṛwa i ɣ-d-yessenṭaqen, ur nebbehba ara mačči d imcumen. Tagi d ddunit yiwen tugar-it, teddukel tcemmel-it adrar as-zemren. Ittnaɣ yiḍ d wass nekk ur umineɣ, am mi ṭṭsen yinas ad d-iglu s yiseɣ. A wid ixeddmen, a wid yeqqaren, a wid meẓẓiyen, ay arrac-nneɣ. Dagi tura ur neẓri ara amek ad d-nini. Ma yiwen ufus yewwet-ik, wayeḍ icfeɛ-ik, neɣ yiwen ufus icfeɛ-ik, wayeḍ yewwet-ik. Ha-tt-an teqsiṭ. Yenna-yak yiwen ufrux, d ccetwa, laẓ asemmiḍ, iɣli iri n ubrid, iqqim-as-d kan ad yesselqef. Ata yiwen ileḥḥu-d, iẓuɣur-d tafunast. Wwḍen-d nnig-s, tafunast tebra-d i xir-ik a Ṛebbi n ticcict, d taḥmayant, d tačarant d ayen kan. Afrux-nni temḍel-it dinna. Ciṭuḥ akka tezreɛ-it-id terwiḥt. Ɣas yufa-d iman-is yenṭeḍ ddaw ticcict, yekkes usemmiḍ-nni, yekkes laẓ-nni. Yerra-tt i uṣeffer. Yettṣeffir, yesčewčiw dinna d tameɣra. Iɛedda-d wuccen. Ticcict tesčewčiw, yetwhem. Ibbeɣ aqamum-is, yufa afrux amcum. Yenna-yas: "Yya-d fell-ak i ttnadiɣ." Yečča-t. Ad twaliḍ tura, yiwen izebbel-ik, ahat mačči d aɛdaw ayenni. Yiwen ad k-id-yessukkes, ahat mačči d aḥbib ayenni. Ma talast tekker fell-ak, meqqar tawaṭṭef n yimi. Aṭas i iṣebren uysen. Neṣber i wayen ur nelli, nugad ula d aseɣwen. Nerra-tt i tsusmi d tguni, illa Ṛebbi d amɛiwen. Nerra-tt i tsusmi d tguni, illa Ṛebbi d amɛiwen. Mi nekker ad as-nini, ifen-aneɣ wid yemmuten. Mi nekker ad as-nini, ifen-aneɣ wid yemmuten. Yeɛdel wass-a d yiḍelli, nreffed nesrusu s wallen. Yeɛdel wass-a d yiḍelli, nreffed nesrusu s wallen. Neswa qeḍran d ilili, si tmarif ad d-nekkawen. Neswa qeḍran d ilili, si tmarif ad d-nekkawen. Mi nɣil acu d-nessuli, siwa abeḥri d-iffalen. Mi nɣil acu d-nessuli, siwa abeḥri d-iffalen. Nehṛen-aɣ amzun d ulli, mḍeln-aɣ d imuddiren. Nehṛen-aɣ amzun d ulli, mḍeln-aɣ d imuddiren. Mi aɣ-mekknen s imenɣi, i tili aɣ-d-qqimen. Mi aɣ-mekknen s imenɣi, i tili aɣ-d-qqimen. Drus i swan n tidi, ad ssegrin idammen. Drus i swan n tidi, ad ssegrin idammen. Ma nugi ad nbeddel tikli, ugadeɣ akka d asawen. Ma nugi ad nbeddel tikli, ugadeɣ akka d asawen. Ugadeɣ ad nɣelli, nɣelli, alamma nenger dayen. Imexluqen-agi heddren kan. Uccen yeqceqcec si laẓ. Yetteddu yetteqliliḥ, ansi ara s-d-ikk kra ad t-yesgummeḍ. Iwweḍ ddaw taddart, isla i uqcic d amecṭuḥ yettru. Yiwet n temɣart tenṭeq ar uqcic-nni, tenna-yas: "Ad tessusmeḍ neɣ tezmi tkeffart ar d ak-fkeɣ i wuccen ad k-yečč." Uccen iɣil d tidet. Idduri adarnu, yeqqim. Yettraǧu a s-t-id-ssufɣen, yettraǧu, yettraǧu, ulac. Armi d ayen iɣli-d yiḍ, isla i temɣart-nni tezzuzun aqcic. Teqqar-as: "Tura mmi ad ixuc, ur yettagad. Aḥeqq win d win, ur d-yettas wuccen ar d at-nqedder s tqabact." Uccen iddez timaddazin-is. Yenna-yas: "Awah, imexluqen-agi heddren kan. D awal ay deg-sen, ma d ṣṣeḥ ur t-ssewṣalen." Tamacahut n Dda Muḥ. Dda Muḥ-agi mačči ḥaca yiwen i yellan, i tmurt ḥaca nutni. Mais alors amezwaru akk deg-sen exactement netta ibeḥriyen n wedrar. Parce que llan ibeḥriyen n lebḥer, llan ibeḥriyen n wedrar, yak akka. Dda Muḥ-agi ihi isɛa tamɣart-is, qqaren-as Tadda Muḥt, et puis isɛa mmi-s mazal-it yedduḥ, qqaren-as Dda Muḥ amecṭuḥ, llan diɣen wid i s-isawalen Muḥ n Dda Muḥ, ça dépend. Dda Muḥ-agi ihi mi wen-d-nniɣ, leɛmer i d-iṣewwer même pas taxbizt n weɣrum ad tt-id-yawi s axxam-is, d tamɣart-ines i d-ixeddmen fell-as, anɛam ih. Tettṛebbi tiyuzaḍ, iwtal, txeddem tibḥirt, et puis tettawi ar Draɛ Lmizan teznuzuy dinna. Tettsellik-itt yeɛni. Dda Muḥ netta pendant ce temps, yettɣimi deg uxxam, yettak-as abibrun i mmi-s, yettak-asent lɛelf i tyuzaḍ, yettak-asent aman, mi d ayagi kan i ixeddem. Tadda Muḥt nettat tessen-it, teẓra-t d ameɛwaju, dɣa ur tettkal ara fell-as. Netta dɣa c'est comme ça, efk-as ad iṛwu iḍes, irna aclal aqlal, d asqaḍ. Bu, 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 bu. I yiwen wass, Tadda Muḥt tuɣ-d taqbuct deg yiɣi. Mi alors azekka-nni ṣṣbeḥ, mi akken i tekker akken ad truḥ ad d-tɛer Draɛ Lmizan, i tugad, tenna-yas: "Nnah, nnah, iḥeqqa, i teqbuct-nni n yiɣi." Tenna-yas: "Fkiɣ aqerruy-is ar d as-tt-isew. Yerna wellah ma yeǧǧa-d ula d tiqqit." Amek ara texdem? Tenna-yas: "Lameɛna, a Dda Muḥ." Yenna-yas: "Acu?" Tenna-yas: "Ad k-weṣṣiɣ ɣef tlata leḥwayeǧ. Ḥader, ḥader, ḥader." Yenna-yas: "Du, du, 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 bu, iba quoi, acu?" Tenna-yas: "D'abord ad tɛasseḍ mmi-k, ḥader ad d-iɣli seg dduḥ." Yenna-yas Dda Muḥ: "Du, du, du, bu, ad t-ɛasseɣ." Tenna-yas: "Tis snat, ḥader ad ffɣent tyuzaḍ ɣer berra." Yenna-yas: "Du, du, du, bu, ad tent-ɛasseɣ." Tenna-yas: "Troisièmement, taqbuct-ihinna i ǧǧiɣ sufella n l'étagère, tinna d ḥellejɣar ay d daxel-is. Ḥader anda i tt-tettnaleḍ neɣ muj ad temmteḍ." Nettat a Dda Muḥt, nettat a Dda Muḥt, i tessen-it. Deg mi i s-tenna d ḥellejɣar, teẓra lukan ad yebdu taqbuct-nni n yiɣi, awah, wellah ma yettaxer-as alamma yemceḥ-itt akk. Deg mi i s-tenna akkagi. Et puis diɣen azekka-nni d Remḍan, c'est pour ça tebɣa ad tejmeɛ taqbuct-nni n yiɣi, ad tt-tejmeɛ bac akken ad ṣeḥḥren yes. Tadda Muḥt ihi dɣa teffeɣ. Dda Muḥ iqqim weḥd-s, izuzun mmi-s. Qqar-as: "Nekkini d Dda Muḥ ameqqraḥan, nananan. Keččini d Dda Muḥ amecṭuḥan, nananan. Ay asmi ara timɣureḍ ihi mala, ad tuɣaleḍ d Dda Muḥ ameqqraḥan, nananan. Ma d nekkini ass-nni ihi mala, ad qqleɣ d Dda Muḥ aciban, nananan. Ad tesɛuḍ arraw-ik ihi mala, ad k-qqaren a baba Muḥ, a baba Muḥ. Ma d nekkini ass-nni ihi mala, ad qqleɣ d jeddi Muḥ, d jeddi Muḥ." I dɣa mmi-s-nni yeṭṭes. Et puis Dda Muḥ ula netta yebda yettnuddum. Izuzun mmi-s-nni yedduḥ s leɛqel, s leɛqel, s uḍar-is i t-yezzuzun. Armi ula netta yebda yesxerxur. Yeṭṭes, yettargu. Ihi, iqqel d amilyardir i targit. Yuɣal tellement yesɛa-ten, yuɣal ih, kul ass yettessiɣi. Yerna mačči siwa i Remḍan kan, awah, kul ass, kul ass yettessiɣi. Tellement yesɛa iṣurdiyen. Et puis yuɣal anwi wukud yettɣimi, siwa ileɛluɛen-nni am netta i wukud yettɣimi. Ttɣimin i lqahwa, ddummunen dinna. Et puis Dda Muḥ yessen kra akken lɛefsa, mkul mi ara d-umnen, toujours, toujours, netta toujours i irebbḥen. Et puis mechuṛ yisem-is, yuɣal, uy, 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 anda ttruḥun-d ɣer ɣur-s lɣaci, ttẓurun-t, a sidi. Même Cadli, oui, oui, iruḥ-d ɣer ɣur-s, ih. Et puis yenna-yas Cadli, a Dda Muḥ, tura nekkni nebɣa ad k-nerr d berzidan. Anɛam, ih. Dda Muḥ yenna-yas netta, ad k-iɛuzz Rebbi, a wlidi, mais nekkini ça m'intéresse pas. Cadli, et puis Leɛluɛ-nni irkul ttḥawaten-t, ttḥellilen-t. Dda Muḥ netta après yessetḥa quand même. Yenna-yasen, bon, imi akka i wen-yehwa, eh ben yallah akk. Wwin-t a sidi, a sidi, sɣimen-t ɣef ukersi-nni n berzidan, imiren, et puis a Dda Muḥ tuɣal, tura dayen, c'est pas la peine kul ass, kul ass ad truḥu ar Draɛ Lmizan ad teznuzu dinna tiyuzaḍ, puisque tura dayen iferrej-d Rebbi fell-asen. Ih, dɣa ttɣimin akken, et puis, ih, ṛwan iɣi, ṛwan ssardin, d axeṣṣar. Eh, Dda Muḥ mi yettargu akkagi, iɛǧeb-it lḥal. Armi yedden uyaziḍ. Qiqi, awu! Ɣa Dda Muḥ yedduqqes-d. Iɣil d les pompiers i d-iɛeddan ttjewwiqen s ujewwaq-nni-nsen. Yenna-yas, cɛel tmes, ayhu! Yesderdef akka, iɛawed akka, iwet mmi-s-nni yellan yedduḥ, yewwi-t-id i lqaɛa. Iṣeɛṣeɛ uqerruy-is n mmi-s-nni meskin. Qrib yemmut. Ili-d tawwurt, ɣa tiyuzaḍ-nni ffɣent akk, ferfrent s temḥeǧǧal s tid yurwen. Dda Muḥ itbeɛ-itent d tazzla, yettɛaraḍ ad tent-id-yerr, yeqqar-as, tec, tec, ha, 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 yi-tenɣeḍ Dda Muḥ, tec, tec, mi awah. Ta terwel akka, ta terra akka, rewlent akk tyuzaḍ-nni. Ad d-yeṭṭef tura. Dda Muḥ iwala ulac times, iqqel inejmaɛ ar wexxam. Isekkeṛ tawwurt, iqqel ar mmi-s-nni, yufa-t yesru. Irfed-it-id, yeqqar-as, cct, susem, allez! Mi mmi-s-nni yeggumma ad yessusem, armi bessif i yessusem. Allez, yerra-t ar dduḥ-nni-ines, et puis yezzuzun-it diɣen. Akken i yezzuzun-it, yezzuzun weḥd-s weḥd-s. Yeqqar-as, ay asmi ṭṭseɣ ttarguɣ, lliɣ d Sidi Muḥ. Et puis tura mi d-ukiɣ, toujours din kan a Dda Muḥ. Ay asmi ṭṭseɣ ttarguɣ, ṛwiɣ ikkil d yiɣi. Et puis tura mi d-ukiɣ, ula d aɣrum ur t-neṛwi. Ay asmi ṭṭseɣ ttarguɣ, qqleɣ d berzidan maḍi. Et puis tura mi d-ukiɣ, susem kan, susem a wlidi. À la fin, iṭṭes mmi-s-nni dayen. Dda Muḥ, netta yettxemmim i tmeddit. Yebda ikeččem-it lxuf. Yeqqar-as, ay, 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 ay tenɣ Dda Muḥ tameddit-agi diɣen. Ad d-taf tiyuzaḍ rewlent, et puis mmi-s ifeddex, ay, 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 ay tenɣ. Netta Dda Muḥ yettagad tamɣart-is. Ta Dda Muḥ nettat diɣen tewɛer. Awah, mi ara tebdu leɛyaḍ, ula akka i yettergigi zdat-s. Yenna-yas, a lal, lal, tameddit-agi, tameddit-agi diɣen ay terwi. I meskin, iẓra i t-yeggunin. Yenna-yas, i leɛnaya Rebbi, dɣa ddunit-agi-inu. Yenna-yas, i dɣa tura d tagi ay d ddunit. Ini, ini, ini. Yenna-yas, bla Rebbi, allez. Yenna-yas, bla Rebbi, ar d nɣeɣ iman-iw ay axir, imi akkagi. A Laṭif. Ixẓer akkagi, ixẓer akkagi, yebɣa ad ineɣ iman-is mi yeɛweq amek. Immekti-d ta Dda Muḥt-nni. Yenna-yas, amek akkenni i yi-d-tenna ṣṣbeḥ-agi? Yenna-yas, iḥeqqa tenna-yi-d taqbuct-ihin sufella l'étagère. Yenna-yas, iḥeqqa tenna-yi-d teččur d le poison. Yenna-yas, iba tura ẓriɣ amek. Yenna-yas, bla Rebbi ar tt-sweɣ akk. Après mi mmuteɣ imir ad tɛeggeḍ ɣef yiman-is. Yenna-yas, allez, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, imi akkagi i yura deg yixef-iw. Netta lqedd cwiya kan, alammi yuli ɣef tkursit, iddem-d taqbuct-nni n yiɣi. Iqqim imir-nni, iqqim-as ɣef sseɛd-is. Yenna-yas, le poison-agi, yelha, ccah. Yenna-yas, le poison d le poison, meqqar axir win ẓiden, yak akka, neɣ aha? Yenna-yas, mi le poison-agi izad, pa, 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 dɣa imceḥ-it akk, ur d-yeǧǧi ula d tiqit. Après imir yeẓẓel deg wusu, yenna-yas, tura ad d-tas lmut, meqqar ad yi-d-taf deg wusu am nekk am lmumnin. Yenna-yas, ah, rju kan ciṭuḥ, tura ad tecɛel tmes deg uɛebbuḍ-iw, après ad mmteɣ. Yeqqim, tɛedda nefṣ n ssaɛa ulac, tɛedda ssaɛa ulac, igumma ad yemmet. Yenna-yas, le poison-agi ayɣer akka? Yettɛeṭṭil. Après yemmekti-d diɣen, yesɛa taqerɛet n Ricard yeffer-itt, yewwi-yas-tt-id Umeḥmuḥ, mmi-s n xalti-s, yewwi-yas-tt-id asmi d-yusa i Fransa, iruḥ-d les vacances. Yenna-yas Dda Muḥ, iḥeqqa wellah ar tt-sɛeddiɣ, ih, lmut ad nemmet. Alih, iqqim-as diɣen i tqerɛet-nni n Ricard, sew, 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 armi yewwet-itt, armi ur iferreẓ ara abrid. Ipi Ricard-nni, mi yexleḍ akked yiɣi-nni yeswa, dɣa yexdem tameɣra deg uɛebbuḍ-is. Dda Muḥ yenna-yas, a, a, tura ad mmteɣ. Icɛel, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Yeɛreḍ ad yeṭṭef aɛebbuḍ-is, iɛewwa, izemmer akk iman-is. Mi netta yenna-yas, ça fait rien, ihi, le poison, le poison n wass-agi, yenna-yas, ad ig Rebbi kul ass ad ttmettateɣ akkagi. Ṭak, ṭak, yeqqel ar wusu. Ipi deg wakken i tezzi leɛqel-is, iwweḍ kan ar wusu, yebda yesxerxur. Ih, diɣen yettargu, zuna am wakken iqqel netta yeskeɛdel. Iqqen tlata tcucayin-nni n ṣṣelliɛ n Sṭembul, sufella uqerruy-is. Ipi yettessiɣi, itett sardin, zlabiya, qelb lluz, itett, itett armi yeggumma. Ipi wacem lḥeṭṭa. Ipi ta Dda Muḥ, alors toujours ɣef yidis-is. Teqqar-as, caylellah, Dda Muḥ, anɛam. Acu akken i k-qqareɣ, Dda Muḥ? Dda Muḥ alors iɛǧeb-it lḥal. Armi paf! S anwa i d-illin tawwurt? Tawwurt-nni n berra. Isla-yas tujjeq, dɣa yuki-d. Ṭṭlam. Ziɣ d ta Dda Muḥt. Isla-yas tebda. Alalal. A Dda Muḥ! Ah, ad ttekleɣ fell-ak! Ayɣer ur tceɛleḍ ara taftilt? Dda Muḥ, netta yenna-yas, ayhu, waqila d nettat. Yenna-yas, i, amek akkagi? Ayɣer i selleɣ? Imi normalement mmuteɣ. Neɣ ula tura mazal diɣen. Ay yekker, ttergigin iqejjiren-is. Ipi iwala ta Dda Muḥt tecɛel tafat. Mi tsenni yebda leɛyaḍ. Ta Dda Muḥt, a mmi, a mmi! Truḥ ad t-id-terfed, twala anyir-is d azegzaw. Tenna-yas, ay amxix-iw yeddeɣdeɣ. A, tiyuzaḍ-nni rewlent, ha-t-aya wergaz! Yerna ziɣ yeskeṛ, ay a yemma yesraḥeɣ akk axxam, a nnger-iw a lqecc-iw, ay amxix deg-i yersen! Tettɛeggiḍ Dda Muḥt. Tenna-yas, ah, amek ay akka a Dda Muḥ, ay acciwen ma d kečč ay d argaz? Yenna-yas Dda Muḥ, susem ad ig Rebbi teččiḍ aqerruy-im, susem aql-i qrib ad mmteɣ, qrib ad d-tegriḍ weḥd-m. Tenna-yas, amek akka ad temmteḍ, ad d-griɣ weḥd-i, keččini aql-ak-id am yilef. Yenna-yas Dda Muḥ, ad ǧǧeɣ iman-iw. Tenna-yas, amek, amek? Yenna-yas Dda Muḥ, ḥelejɣar-nni sufella n l'étagère, swiɣ-t. Tenna-yas, ḥelejɣar-nni? Anaɣ diɣ i jemɛeɣ i Remḍan, azekka d Remḍan. Yenna-yas, d kemmini i d-yennan ḥelejɣar. Tenna-yas, ad k-id-tas teqriḥt, ama d kečč ay d argaz. Ih, nniɣ-ak. Nniɣ-ak d ḥelejɣar bac akken axaṭer ugadeɣ ad tesweɣ, tura keččini tesgurgureḍ. Tenna-yas, bucḥiḍ. Dɣa teṭṭerḍeq d imeṭṭawen meskint Dda Muḥt. Dda Muḥ ula d netta yettru. Mi mačči c'est-à-dire yendem, yettru g lferḥ, imi yeẓra tura ur yettmettat ara. Yenna-yas, a wi ddren, ah, a wi ddren, ad ḥedṛeɣ asmi ara tuɣal Lezzayer lemxeyyer di Luṛupa. Ttrun yerkul imir, imir et puis ssakin-d mmi-tsen. Mmi-tsen-nni. Ha ula netta yebda leɛyaḍ, yettɛeggiḍ akteṛ imawlan-is. Lǧiran mi sen-slan, nnan-as, wagi d ḍellam neɣ d agerruj ay ufan? Dɣa atnad uzzlen-d akk. Et puis taddart akk, iwweḍ-iten lexbar. Wa yeqqar i wa. Ay yefka-d Rebbi lmumnin, fkan-as i Dda Muḥ taqbuct deg yiɣi, ɣelmen-as-tt-id, tiyuzaḍ-nni mi d-iɣli yiḍ, yerna d asemmiḍ, nnejmaɛent-d weḥd-sent s axxam. Quand même, Dda Muḥ akked Dda Muḥt ɛelmen Remḍan-nni à peu près am nutni am lmumnin. Alors ihi, imusnawen, les intellectuels-nneɣ a sidi, mi nnejmaɛen, nutni toujours akka, mkul mi ara yili kra ad nnejmaɛen, akken ad meyyzen, c'est-à-dire amek, sebɛa wussan, sebɛa waḍan. Nutni refden, srusun, kemzen iqerray-nsen, acu, c'est-à-dire acu i d lmeɛna s teqsiṭ-agi. Ami sebɛa yam, imusnawen-nni fran-tt-id akkagi. Nnan-as tameṭṭut yesɛa lmiz yedduḥ, et puis tettṛebbi tiyuzaḍ, il faut pas que jamais, jamais ad teskiddeb i urgaz-is, iɣi ad terr d lpoison neɣ lpoison ad terr d iɣi. Et puis, même argaz-is ad yili d afinyan, même ad yili d asqaḍ, et puis surtout, surtout, dɣa, alors là, ma yella d Dda Muḥ.